ile ya ematsi tsatsing lena ha basadi ba fetang ba 200 ba ne ba hwantela dikantorong tsa JSE ba re ba batla ho kenyelletswa moruong wa naha. South Africa as a country, when you look at it as a business, we as the women of this country are 52% shareholders, and therefore we are a majority. We have the right, in terms of our constitution, to determine what can be done in this country. Ho motsamaisi e moholo wa ditjhelete wa JSE, ditseko tsa basadi bana di haufinyana haholo le pelo ya hae. It is a very important plight, something that is very close to my own heart as well, and the JSE takes very, very seriously, and that is the diversity and inclusion topic. And at the JSE, as South Africa's leading exchange, we really walk the talk when it comes to diversity and inclusion. Northern Cape teng liki ya basadi ya ANC ine e hwantetse lekaleng la ntshetsopele ya moruo le Kimberley ho tshehetsa mohwanto wa naha wa basadi, mme le bona ba fane ka lengolo la bona la ditseko. We want the women of this country to get an opportunity on the economy, because most of the time the people that are getting the opportunity are the male one. Sehlopha sa basadi Polokwane se fane ka lengolo la bona la ditseko dikantorong tsa lekala la ntshetsopele ya moruo la Limpopo le Polokwane. Basadi bana ba re hona le kgaello ya menyetla moruong bakeng sa basadi, mme hona ho hakatsa merusu e susumetswang ke tlhekefetso ya bong. Mpumalanga teng basadi ba fane ka lengolo la bona la ditseko lekaleng la province la kgolo ya moruo, kgwebisano le botsetedi. The aim is to ensure that we cry out unto government, unto Mega, that women are tired of being paid peanuts. Letona la basadi kantorong ya mopresidente le amohetse lengolo la basadi la ditseko. All these social ills that women of South Africa are suffering happen in the communities where they live. So the community leaders, mass democratic movement need to stand up and start helping us. Basadi bana ba file kantoro ya mopresidente o fihlela isao mafelong a kgwedi ya Tlhakubele ho rala maano a bohlokwa a moruo a tlang ho tlisa diphetoho meputsong ya banna le basadi.